Croeso i Morfa Nefyn ag I dŷ newydd y Cyngor. Dwi'n hynod o falch rhannu newyddion cyffrous yma efo chi. Ar y safle yma, byddwn ni'n adeiladu tai ffoddiadwy sy'n gynaladwy ag yn amgylcheddol gyfeillgar, mwyn gosod neu werthu I bobl leol. Dyma'r tir datblygu cyntaf da ni wedi brynu trwy'r cynllun gweithredu tai. Bydd y tir yn troi yn gartrefi pobl leol fel rhan o gynllun Cyngor Gwynedd. Bydd yn helpu tir 40 o bobl I rentu neu brynu yn Morfa Nefyn. Rhan o sir sy'n mewn gwir angen am dau I bobl lleol. Dim ond y cam cyntaf di hwn, y cam nesaf fydd cael asesiad gan hwylus tai gwledig I weld be di'r angen lleol. Dwi'n edrych ymlaen I ddod nôl yn fuan I weld sut mae'r prosiect cyffrous iawn yma yn datblygu. Felly cadwch lygad allan ar gyfryngau y Cyngor am fwy o wybodaeth. Yn y cyfamser am fwy o wybodaeth, neu I weld ydych chi'n gymwys ar gyfer y cynllun Cyngor Gwynedd, cliciwch y linc isod. Hwyl am y tro.